Take me outside, sit in the green garden, nobody out there. Fáilte gan vlog acamsa ag maiid sína, sa vlog seo ha mir son bican cócadach gigénig géib. Crechan bheith unionan an na sú fion geal uachgad agus bican cdefach. Seo recipe a bhacing nu bha mi na boice, báis maithid daibh sias chan gud son na crechan ainge macha wachbastal. Seo agus ha min dóchas go córtadaí chomás a chórtadinne. Agus se seo na ha mi go bhí cleachca. Crechan ha mar deich lecan an heo. Unionan ha idig ar sias, clefach, uachgad, fion ceal, rust daun, agus is son a jedig, cáise ha idir bhisig sias gomín, agus bican parcel. A chadáiseach, féimi sin na crechan ag gearag amach as it lige. Cleach siarad ar mar seo, agus gin cínteach go cúmsiú scian ar fálah fód de bóhic. Sa nóir sin gearad staigen lige, agus Bosco suas an mar seo, agus seo mar a ha colach. Dahan snocca sin. Agus ha seo an nóir sin son a cdechan a bhrisig a fálah bhaint lige. Mar seo. Fedas a bhíneoch agus ha seo nóir sin son a cdechan a glánig an na uisce fuair mar hacan an na heo. Ach cuiteach, ha seo son sú a líce a chumal agus bí blas na mara acu an nóir sin. Brich na hunionan an na panamar seo an na im agus clefach agus ha seo son cbiad bóc agus chaníad táid brich ichid. Cud a stein na cdechan agus seall go snoc sa ha da seo i a bhlonig, da orange. Ha os hen snoc agus ha dulich úr nach bí dúine go chleachcaig. Ha os a hen blaste. Agus cud a staia agus an nóir sin ha siúir son stel fian ceal, súd bont líce agus uachgad, agus bicha scubia dan o storacha, agus ag núnám chudéad panna ros daun. Well, ha bhód go bhís sin déisial níist agus ha mír son chuidirráis an sa liga agus fan grilla de bacon cáise i a bhulach agus bia déisial as an níchi an nóir sin. Agus seo crechan maci, fiach sé péna.